Hello guys, back to my YouTube channel. Aru appíng Mising régam kumríksudung silok longé so. Ngoluk do:lu so finally বাৰিষা আহিলে, বাৰিষা apé mamna mé:dagai. Odokké বাৰিষা আৰু সম্পূৰ্ণভাৱে আহি গ'ল। Agot doyin video etangko bika je বাৰিষা aye pamna, kintu বাৰিষা a:tomang. Supak সম্পূৰ্ণভাৱে আহিলে, ngolukko so বাৰিষা. Appíngém léngkanyé বাৰিষা édé asé teruji. লগতে idé ngoluk kai etangko buluk lotta sopé বাৰিষাত píla bí, গৰু, ছাগলী aru égébo durasé pamna tombu moldung, kapé tombu sém moruji appíngé kangkílai. Tallai, tombu sém kapil moru? Mane goru légangé, ég légangé, odokké ছাগলী légangé, appíng légangé morubona, ida dungko tara birubo je. Bonampé iruji ako. বাৰিষা sé édípé luposulama biruji ako. Luposulama বাৰিষা sé. Ba idokké oyé kuson. Ba tothapiও বাৰিষা sé terupa supak tesar. Tesangor. সম্পূৰ্ণ terung ba te. Oye ka:tok বাৰিষা asorompé birar. Odokké beti sé nok personally ভাৱে aru gésunam ne na sorkar bitak? Beti ba bitara ako nok beti sé. Ég porok doram yeda. Odokké siraro odokké kiti asé temanam biraga সম্পূৰ্ণ idokké bitbungkaji asé. সম্পূৰ্ণ bitbungkan asé. Oi, oi, nolu yuttar yop de, ayo, ayop, ayop. Yuttar ém yelona samto. Yuttar. I bulukké bortoman supak barikha ama da, oi minésé okomon dakun minna. O to, to bom dakun ai? To bom dakun. Kato i bulukké sé barikha ama da apa apa nirung, tothapiও bulukké goru, menjek aru sagoli, porong bulum lenam lega apa. Bulukké supak, bulukké sin guali tangko moru. Guali mi morun. Guali mane barikha so lega apa morubon sage. Age gésunam betiya tothapiও gaira kato appíngé. Ittirak betis baru. Barikha bulukké sob ama da. Kintu barikha ngolukké nasé gído. Ayo, singkola ama birung odokké. Ngo cycle ém bomkola ama, tani ém bomko motung. Ampam langka birung oigana supak. Sibura ulang. Jene tene bomko to, aru bomko ila to ma bodo. অ', লৈ আনিলে মানুহটো দেই। Supak barikha season aka ampé kamangai ampam ngo line ka bura. Odokké ampé langkap gíra so friend এজনকো লগ পালো, ঐ। Barikha aru bole nolukké re. Barikha amare. Tani sém বহুত দিনৰ মূৰত লগ পাইছো, silo bulu rugisong ampé langkap gíla. ভাল লাগিছে আৰু লগ পাই। Mo video karon ano. Video ছাবস্ক্ৰাইবটো কৰিবা দেই। ভিডিঅ'বিলাক চাবি। হৈ যাব বাৰু। ছাবস্ক্ৰাইবটো কৰিবি, অ'কে দেই। Odokké ngolu gítíla gíye bona supak aru মানুহটো লগ পালোৱে যেতিয়া। Gaika ai. Ai na. Asi sok video ko mo. Oh, boss. Ampém lato. Aru police lato. Gírak do singkoto, gírak gírak solungém pala. Ndak kumam. Nai nai. Ayo tukin dak lang. Ayo tuto, bitbong sulung. Ai asu. Asu, bottarung ko asake kato apni. Sura ye pula asu, asu dola dunga supok tu sipngai tama. Olu mamlo tu bikola ma eitu karone. Resin olu asangko. Finally ngolu ampém na police ém lato bong supak. Gírak kumo na. Ayo tutok de. Asu robo. Bulupé, logote bulupé. In ngoluk dolu majo si rabus dung. Olop olop bidda bon aru. Ayo tutok. লগাই দিয়া। Finally ngolu bosta, dui bosta ngolu. Ampé ek bosta aru kiba police ek bosta ngolu ator ko sutu ngolu biye ko bona. Punga katla tu video sum baru. Finally, ngoluk ukum so besi nasang kang orokké. Siro road ase, kamang ai, dupuriya so pé sompurno pé barikha yumai sob angkang. Orokké yampo long aro kapé ehon ase digote ehon kinmang sambur tatila durumulo. Silo ngo ajo ko lengkanye video som orokké yampo, sompurno video ngo lengkanye baru. Orokké katla duto pé nappunga yampo video ram sin orokké. Agot do hin ngo video etang moka ase tai emna kintu ase totoma. Orokké ngo agot do video etang upload ka ngok channel do. Orokké ngo video upload kumap dungai. Silo orokké ako punor aru etang upload yebo na. Appunga jodi support la dumulo ngok video ram, sémupé notun notun video ngo ako bomang kupon ma. Baru, appunga hai bilang. Orokké ngo samro la yebo na video ram. Iman kini.